Absoluto. E ta pa tur hende. Berdad, Women's Club a organisa, pero e ta pa tur hende. Nos tur ta traha na compania, na corporates, no? Y nos tur ta deal cu cambio. Juist p'esey nos di, esaki ta un tema cu ta echt, bo sa, e ta resonate na momento nan aki. Tin asina hopi cos, anto si mi por bisa eigenlijk change about si bo ta adapta. Adapta na diferente subjects, na diferente tema cu nos lo papia di dje, pero ta con ta adapta. Anto, e ta bay duna compania nan, of persona nan cu ta bin, e tips nan con pa bo hasi of embrace un change successfully. Paso hopi biaha nos ta bin cu cambio, pero bo kier pa bay di un bon manera y bo kier pa ta successful. Dus p'esey atrobe mi ta invita tur hende, bay rato riba website awor aki mes, di Women's Club of Aruba, click registra, haya bo ticket di early bird na tempo, pa no perde, pero si no, registra alsnog pa join nos dia 1 di september. Hinca den calender. Oh, e evento aki bo ta recauda fondo pa algo, kico eigenlijk ta? Eigenlijk, e motto di Women's Club ta "It's not what we give, but what we share." Tur loke nos recauda ta bay back na comunidad. Nos tin diferente comite. Mi por nombra un par cu ta echt, bo sa, pa mi ta echt highlights, maar in juli nan ta highlight e miho graduado nan. December nan tin un comite cu ta highlight e mucha nan cu tin necesidad, nan ta bisti nan, di pia te cabes. Anto hopi biaha bo sa pensa riba basket cu ta great. Pero how about e mucha cu su sonrisa, cu su paña, cu su bistido? Loke bo pensa ta, e no solamente cu bo ta bay haya un tool pa bira mas miho caba di loke bo ta, pero bo ta yudando e comunidad. Anto, awor, bo a puntra tiki, just pa mi conta, Women's Club ta bay 90 aña. Anto, e reason pakico bo ta haci, pa puntra awor, e un call cu bo ta sinti. Pakico bo ta drenta un fundacion? E ta sobre bo yuda e comunidad di bira miho. How about it? Pakico bo no kier join nos? Anto, haci un tiki mas grandi, asina, un tiki mas leuk. Pero semper e asina great cu nos ta purba di hasi y tur proceeds lo bay back na e comite nan cu bay back na nos comunidad. Bo sa si bo wak bon di 90 aña, mi mes ta nobo, mas mi bisa bo, anto bo ta nos mes ta den transition di change. Echt, mi ta invita bo, miedo of no miedo, just come. Bo ta bini pa mi, bo ta wak con, bo ta gust'e, anto ningun hende nunca ta obliga bo di haci nada. E ta loke abo por hasi. Y si bo gusta yuda e comunidad, e feeling cu bo tin aan het einde van de dag, ningun hende por regala bo miho regalo cu esey.